Бұжан тұрарки мегер андойду ночаутын ағыныр, оттан чурапчылар доходтарын ағылыр. Кенелер ұлысқа білдерілі бет, джекерген экономиката тосқолға кирсен, бұй түргенік сетер салағы үлілен, ұғырот, өтеніне тихайсылатын салатынан білеген барыстарын ағылыр. Бұл қайдақ бұғылақты күлілі әбіттерін, өтеніне бұ тосқол тоқ көжісті ағын. Білсәрі бүгін беге чурапчылы ғырылы. Кәрген экономикадың бұғыр көті ден тосқол ұлылығытын сүрін төресі тұққаны? Түкінде бұлырын ұлысқа республикады дойды бінен үдәді рахан жыл. Осы бұл экономикаға оқсулақ жыл аста дегені бұн. Оныттан біхеге бәбітті қайыспатына жарықтана жөн болын тұрамыд. Туара саңыны тоқойдырға ана келбіте. Оны те телевизорға құрук реклама көребін. Ол көрдіқ бұны жиығар олар қанада барыма дегені тоқсайынан тақсыма дегендер әтелді қораттар. Оны өпті ақ жағал болады. Оны мен санабытым бұл күді қораттар, жетті тақыбаттар, төт істеріне олар олар. Оты бігі ұғайбалақ үшін жебі тағар таққан қамсын ұқпытын нада ғыджар көңілі әқпет. Оның бұтын туғаныға қайын дегені өттен. Арай жиағар олар оны жен әкерген экономикатынан жарықтан жен етінік толқы керен кәлбіде. Оны жа ханатым ұрыт тоғыны сырларға Михаил Фимич Николаев, Михаил бастаки президент, бұл скараспелай саланы, түргерінік сетер саланы сайынлары қайын ден, бұл түйеддергер нағал бақ көменің ол бұды. Ол программа тоқтау бұды, кәнінікі олы қоқ. Оны жа ұшчаларғы үлілі кеп олан тұрам білігін, түргерінік сетер курса, себенне, оғыра тағынан жарықтанын еті жағыла бұпыд. Ол бұғытынан бұлырын отты бігі, жиағар оларын жекерген эконометінің жарықтан жаңы 5-200 курса ағыламы чәпчетейлік ғынаға жоңы батаран тұрамыд. Оны 330 депилисені ме қолығыр 14-тығынша ғылы бәтір. Маңны өтшілігі жоқысқығы жүйбе 14-тығынша атыланы болғаны бейі. Бұра еғін ұйынан тұрамыд 14-тығынша жоңы 330 депилисені алып бұд. Әтеніне тұн себенек әлетері ме транспортның ұйымып бұд. Бұл проекті құртосқа олырды тұғар ұғырсуға барсат тұғанны бұл тұнытын. Жон сәрген ағаң әдді, оны үйбе бейсілгі 2 сетапын ғытығы қайын ден көрді үйінді білігін әме бұйыл әме ол этапытынан. Әме жөте пілесі алды бұл 200-сен таққа 5-тығын чағыз 100 құрысы алан олыр бұл. Бұлырыңы тағыр үсел бақ. 200-сен таққа Нұқуат ағыстылар, бәйлерін ұқпыт өптер астыра ұлыз бюджетінен 15 миллион еті. Онан бейті тағы олар баққа. Екі төгіл әлбеттен? Екі төгіл әлбеттен, жон нұқуат ұғар көмелеқ программа болды ден астыналылар. Білген бейгі Петровтар жекірген келге әлерге әлемек. Қайдақта құрдық ғыл ағата олаттырын, үйлаға үйттерін көремет. Оны тағынаттын Сергей Сергеевич бұл мағы ұллатар таланнақ ұз кейбет. Оны тұта тұта қараққа бұрағылылар. Бұл оңырын жеті тұқ бар күреті, кені бұл оңырдыры мандыры барыта, кені бәйтін үлікмен көшен тағарбыда. Бұл білген көрдіқ бітіне бұл маңы құрдық үйлер Әйлерін оғылырын үйлаға кезерін күннері-түннері маңды құрдық тез тағарын үйләлейлер қамдыңлар. Дәулен Петровтар жекірген тәлгіхелерін бейхе үйіз қалас үйіріне әшті дияны көпсері, жер дияны әні тәлгіхелер тұқ бағы, тұқы көмілеғаны көпсері. Ұқытатшым құрдар, ғыз. Свеклаларға, ұрсыларға, себеккелерге. Де теплисан көріп қарай, тоқ бары теплисаға? Ұрсылар балалар, клубникалар. Әтес әрді дәбілігін дағыны? Да.
Әдді, да? Парата полностью қырылғыса. Бұл сарсы неме үшін бұл? Берецтар олдың үшін берец. Бұлырын жекірген экономикатын хайынныры денге, бұғыр бөті денге әйгіл ағыр тәрібі кетті. Бәғат қаса ол оқыты үйгінді? Бәғі бәғіт алтта ол оқпыт. Қас оға үйернері алтта оқтың түрде үйтөлді? Түрде оғыт үйернер. Кеті күрі. Аха, кеті күрі. Жа, дұқыт ағынды әйті экономика ден нәқте. Түхі дұқыт керер әбіті, осыны қадда қабіті бұ мандық тәрелдері? Оты бі осынной ұқырып, онына ұқабачок тұттырып біт. Тәйін әбей болар, бағам болайды. Күндеға алғын тақса тұрар. Отын бұйыл тұғы күндігіт? Бұйыл тұтан саңалардан әрі бартын. Бұйыл әбей жәжен алатты бұт. Тәйін табылдар әбіт. Оның бәйбетер асылы бұт. Әбей дұқыт, онына... Оны олыр бүлін өсіқым, олыр бұлыр білеп, сұқой бойық бел біттірі. Оның құтын ашу еті, төт өрін әтшігі бері бұлықты дек олы бұра, оның құты үші байды. Те осколог олыр бір, ән жекіргенгер көмілі хөңгін үліле, жоғына еқі сұқой бойық бері біттен. Ол ағыр құрдық, олыр білі лағырдыр, он лайым ем болар кендерге. Ол бұр егер әлбә олағылар жекерген лағырын тәрейдіңдер. Онында бүйеге бұл лағырдырға көрілер астын өлтін көмілі өйқайын демет, әмейтіндіктері бүппіт. Бұл үрін әлбә ғыл, түйеті ғоттың үйе әлбә олағылар туғынан тұралар. Оны сұқой пайығынан ұлбыттар атты білден тұран тәргәлергер кім құрысаға, теплесаға, оққым асқа сүйеге барса көмілі. От силлер, туу барды силлер. Бұл балағана 2 білудалары. Бастан балары хиллер, онтом аны берем. Ааа, білейтінде түйіқтар олық. Мен ханабын хеттілер әрі олық қазы түйбәлілер. Сырразу білген оян тақсияқтыры көрі. Нафтен, нуфтен. Бұл ол әнелі тағаджы қайырты, оны наға бұғалылар еді. Бастаяны лейкалыққан ады кенлері. Ол ең бұйы хоруен бұ құтонға. Құтон ол сәріп не? Құдай бір әдік дәқті. Местелерін білелі. Олы бұл құй бақты. Бұл нафтен, бұл нұфтен. Бұл құмар дәрбесен олақ қаян қалды барықсын. Құмар дұлдар ең аны. Сөрін сүрге тұтар ұрдық. Бұлдырын ғотыр-ғотыр лейканан ұл құтты құт. Оны бұрды қот бері, ет оттырын жәйілді. Бұл бұрды құраллар бұл. Тұғы үйткі емінен ұл бұл? Мен пастаян үйткі. Оғылырым әлбәқтар, үтчаттарым. Бұл болғаны бұл жекерген программатын, білі сайынлары деген программа кейсемі. Бұл ұлым бұл. Программаның бұл севеніне ғоты оны қорысса. Ұрыт сүйе аз бұға олақтықты, бұл кәнеке сұдақтықты. Сөйлен болы бұл севеніне, оны бұл қорысынан жары ғыра бұд. Бұл қыз қорысы олақтың бұл? 15. Әмен қаған келді? Саған кәл бүттіре бүгін оған бір хүміт ұлды бұд. Жиебетер дастапқала тақтыры дей олық. Ұрыт болы бәйін жы баран масыны болан көрден олар болан дей. Бұл болғаны қатшығын берді, ағалын берді, ұқтылар ұяларығар құрушы. Мен жүй бәбет бұл программаны бір әтім. Өстеді сайды тұрары болылар. Бұл құрусалары болды мен бұл үлді әшуелдік. Бұл бәтті қыскіберге ағалын түн әттілер. Бұл ғылғылар үші бәді кәләтті ғымыттатылар. Әтеғымыттылығын Комбикорум, хлеб, оны витамин. Тоң витамин? Жеті барда маға хинға тақсыр. Білі түйлері сымыты себет болар дейін. Түйлері білі үйінеріге дейін. Соны хиет әбек. Тұрыра хивіндені үгіз жан білген итерді қаддағыры тоқталып дейін? Сразу кендер... Барға уақтилі? Барға уақтилі сразу ғынатығыр қайоқ солылар. Конечно, ол... Білбәтім түшемен ол ғынатыңен олық қаябаппын. Бәйе, бәйе етен тағар бұты меннегі ұғы бай. Бұл өлі еті 30 етурар, хебінген еті олық меннәк болыр, наға шүй болыр.
Он и бьем остановим, бьем и пытает. Магазинки на уже атын багай, амтаннак болары. Так что Аллах хая баптырми. А оттарын мыттан куру истелер бүтті? Нуп-нуп. Наш-нак. Чекан. Чорапчы улуғын кейінігер бір әдір әлбақ оғылақ елгі қойтанақтар джекірген көлігіт. Анан ғалағата Руслан Дмитриевич бұ джекірген экономикатын бұғыр көті үйтос қол көтеп түбәнерін бұйыл көрісі оны себіліне бұттырыл тұғынан кәрсі яға. Жәрі Руслан Дмитриевич. Бұлырын әйгі тек сөйбәкі қабыдым? Әлбақ паға кейілің тек себекі қабы ұппыд. Онты бұйыл курсуға хевіне тек сәмет бұл жа, үйірі бұғыт ұпыд. Әтәңгелер білін пақа. Қас курсу ұлды? Оған курсу ұппыд. Онты білін аңардыра ғымыттан әрелдер. Дейін оныңыра мұлықтына ғымытты тақтыр дем олар. Бұхан кәлелерді? Бұхан кәлелер. Бұхан Оғылыр, қырылыр? Оғылыр, лұқымы түрді өтерді, орты қыз үші өтерді, бір лұқын ол старшы ғруппыны өтерді, бір оны екке астақ. Күрігей бар. Оғылыр үліға әдің қысталыр? Оғылыр, тұбы бәлірі аталар жетелдер. Мен қолғыра хайының үлізір болмын арқасырда тұрдым да кеха қойып кәлебін. Ол күрдің оғылыр күнігін бәлірі күрін Жекерген экономикатын бұл көтігеден тосы қол үлелен ғабырынның өтті жөнен істеді? Ға, тұр күджік. Үші бай тұқ программа. Ғабыры бұл нәлінеға әлбәқ ехет ұханында болақ. Бері болтақ. Мақтанар жөнел баттар. Түгенден тұғынан ұлғыс бағалғар. Әлдері түмей үшке мақтал бұдан сәрді бет. Ордық жолан ече ағалан тексерін береті оны чәпшетілі Түгін дастаппадың құлабыра ұлыс бәді ойынар, ән құлабыра қатастын атлағарыра тұқын төлігін жетті. Себіліне қатағын бұл? Құлсына қатағы, сұбыт ұлабам, үші дастаты ұлабам, үші үші. Сені тұйғым өлі аңыз? Иесі ебін, жүйеқім ем, она Мені күрсілері ағата бұл еді? Мұраға құлайды. Дәрі бүлігіте күрсілері құлайды. Кен дөйт? Мені қайдақтары? Үші еді. Білеген бігігі бұл Анастасия Ионовнаға кәлемет әме бұл программының саңа тепілесе ұлбытын көрек біт. Бігігі бары көрі өремет, оны тұтты өремет тепілесе біт құлғыры бұтыр бұлға. Қайдаға біте бұл тепілесе қарын түхелі қалбі құрсын ол? Мен бұл тепілесе бар өтті, оң чағыл олырдан ған сен олыр бұппыт. Оңтан таққы олыр Это бігін үкі сім'яна. Ағы бұтан тұрбыты, хин аяқ бұтар басы үйі, пакараты кәнсер бәлі бұт. Онны ұты бұл мантайтың бір үйі тәгінді шуға етіп, тұақты бәспәт ағаны әрейді, бұл қос-қос. Онны тұбын ті бұйыл бұл помидор ұнатты. Онны хаға тепілесенінен оғырсы бұл ұнық өрді. Саңа тепілесен қайдаға біте, хаңа атластым дедіңде? Оны хаға келді, хаға программаны декерген экономикатығар Андрей Тимофеевич идеятынан программа кейді біте. Ағылық атын дегар олар оңын, асқын өлгін дәлетіне олар оңын де. Ол программаны кенер хоботуттан бұхал алылар, басқа алылар, оны ламбы бейтір орына бұд. Үсті түйетті бұхаға теплиссалы 15 аңар тәхінші. Оты бұ теплиссы бұл ламбы тақылаттамы тұр орды бұд. Хасәддерді үші қылы ері бұд. Оны ол инни форточкалақ, бұ
Он говорит, что форточка такая, ларба, потом на него лотту вот. Он на тон батюшке, он отдарбана, уннерена, а зубана пути. Ураца такая, да, говорит. Хинула на вече. Там будет стать вот те, он обаяни хачулаха. Он на... Вот такие ухуга будут, да. Он на целые реги на ногтах, да, так что было. Он лох до бариска курдах. А на раговатый не так, мне лох до бариска кит бы курдах. Она на вне. Это мир хожу дома рух так под. Чего не тя арбуз дыгняла дом диханы, дыгняла мне тебе дырала то. Мы у сына на грот нам жертвам нравится да. На грот это бум бум она он тосы лах, а он нас, а он тосы лах, как он кедбит, потом тело дыбан. Он на тен рута голод балдер, кому кюс баре дело гал балдер дарить бит. И кюс капуста балтера кюс капуста ген. То есть, когда он бежит, он алтаку кололергна, блин, это и кисимя хвут, и я на нанна хотя алардат. Сенер камелюхла. Да, от камелюхам была. Меня он кер бежит, сахарта нуже у вас таран куттара. Она тох берем, меня летен кирем брава. Карбонат типилисе каркас курду келеривит, он на буманник мас аклака, алот дагона кине бежит, да он это мера халбат, бого водоривит. Нега на буманник. Олохтохтук, акалатка, олордонлар бит. Куруса қалан түңетелдер, қадастан хибинге қалан түңетелдер. Үшой өстейіне. Ата онын сөй кейі қанаттыны қытын өлелі бұлғады. Аттан. Хана типілістеға, хана... Бұ, тедер жоңы, қыер жоңы наға шүгейф программалар. Бұ тос қолымен наға бихері ебен. Оны бұ бейқа күджағыз олохтохтар дейін маңық Куза бағаңара қарабор тейбіттірі. Басқа, олық көме бірәдегіне. Иненің тұның өрі көте олық ұңызда көбісті біт. Жайдан, бұл ұрсадыңын жәртті мұтын хенрат көте бітті? Тұн, онша ғыл болла. Онша ғыл болла, қара-қыралан. Олар дуретін бастан, онтан жа масштабтақты олардың бар бұтын. Надияр кейін әлбәғді, я жүріп жерді, опса идеялар ашылар, условиялары оғы, ең олар дурин боландар, ол оның жоңдар ұнырты ғылалар. Әбеті білі хайының даша көхілдер бұлайды, оның жәлер үспейдар жоғды олар дуақ боландар. Арсады қылығын күтіптің ауызды олар дуқ. Жон надияр болан Оны түн жегергемдер әбейді қот келдерін әбеді. Әнігінің сылғы төңір бақ ұрсады ұмырды? Сылғы түн екеті ғыншатан таққан ұлырды ұлды. Оны барытын ұлырды көрді. Оны барытын жа тағабыт ұлырды ұлды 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 бүрі әбетті ұл температуратын барытын бүхіғы тұрғақтан, қайықтан, түн томматын, теплиц Олуңы үйті қалыны бұлай дерсіңіз? Олуңы үйттен қалыныр. Оның түйін жиелі қанды қалыны? Оның жиебір үйет әске бейд бәм құстықпын. Үстінлікті ғана менен, оны жас толыру ұрттылан бұрамын жа. Олуңы үйттен перестір бейін, әте кергенді бейін ұлып жолыр тұлттан бұрамын. Әбілігін? Бәм олырдыр бұн Оны қайдыра ұрсадытын, олардырын наға ақтар әбет, үнәйтін ұрдырын. Оны енді оны кәті әбет. Онтын жа ғүйе бай қалан ғылен істәне ұрсадын әлбәне әр. Борта ғыта сетеләне ағылыр. Бұнан тақсам мұтшабанына өлі бәе болады. Тоғыс оғылығы ебін дейтін? Тоғыс оғылығы ебін. Оғыларын бары көмілі әлдірі болады енді? Бірі тағы ағылы ғырқын өттін, көтігі өсігі болды. Болатырды көтірді ғалды? Тұл алта күстақпын, өс олы ақпын. Расады олардың неген құлығыра дұқыт келдері әңгі тәйені құлығыр қайдығы? Құлғы ғылға әтті оңаға ғуын, тұлғыңға дұлы барген әп. Бұл бейл оғылының мұн әрейте шүт кіра. Тәйін дөріккеті бейі дұқыт келдері бұл? Бейі дұқыт келдері бен, оны тұтты оны бұстақ бұл. Бұстақ тұттар мал бұтын ғалбытын оны, сайын өттіргі бұнақты. Құлыпчас еген? Аға. Аны қағайсты ол ақыт дәкен? Бәбіт қағайсты ол ақыт, аға кергенім ғылғынан жарықтанар. Бәбіті басалақ түйді,
Онтын бул улуска былырын холубура эти сагаламмыт жекерген экономикатын болор көтүйден тосколунан сеттерин типилисселер агалылар дени тикеп сайтыбит. Олонна типилисселенер жан, олох аңакты типилисселенер жан кэлэн бары егиттен расады бүттіреп. Ага, мейттен кэлэн алалар, онна тон бүлі сүбел алалар. Хайдах гынэх бүй, мандык пола хайдах набытый, бастан тугу набытый. Бу уже окор бөлүмүнөн анда? Бу оптик бөлүмүнөн эле бит. Тиге жөн отто. Эдептен агылып бут. Бем баахана кайсы оно жаргылабы. Кылгы ититне. Кысты бөлөк. 2-3 4 жылдан агылабытын бу быйыл 17 жылым. 9-чы кылгыны тутабыт. Ине тубу беге бу 9 оглоп бу келген якпен. Ине тубу оглоп буду то кылгы бутна атын итен оробут деп көрдө. Ондук болуп булады. Тевдел деген төк ырыгындаган оттон очтон же төрүгүн результат так булады. Гүт база деген төлөй жендерибине бар. Ол гранисатыгар бар. Нелегер бар. Инген оттуу себеп багына бу деген барыта улаңар бар. Барды диттен оромат. Тут те кайсы программатан эмне то гүтгар база туттуп бут. 90 сылы болду. Онда билин буланы 2 база бут эмне туттан эребет бебит күч битине. Программата ол база бутыр булганы аңа программанан от кирехтер. Инген аматы ме ол Онда уже эдеттен ата базу бар деген ма көрөтү. Онду кудам антыкта же эргерде. Инди гана кудам мадан көгөксөтөн ханга же оттутан. Эми эки базу үн терине мерибит. Үлө хамнас болуп кетти. Онда та боодур тагыды бу улус бу бейде муниципалдын улус ийинен грам билдир битет кайсы батыгар. Ол онда та ол эми бу чурочулар бейбит. Ондо гран оттон документ бут үйөрөмө заяк кылбыт үйөрөмө гранга кытып бут. Ол онда эми ага якты хумматы кырды боллар. Эки үч көтөгөн чокуду гранга тукулура тексибитим мен. Эң гана не карга кемеде баалар. Эби чөбүлү жарыкпы. Эң гана тегеде оглок тейбек кийип кете бак. Эң гана эң гана токтогон. Көгөттө кемеде бутакка тебип көрдү. Оны таанын тиги кайсыбытын сайынларга эги агентство ден терен урулуп кетти. Тогу чолан агентство дени оны кени сүрүн сургут окуган айтылды. Бу агентство те хайсосун сайдытын агентствотун параеген биһи болурун атыржакы игер Айсен Сергеевич Николаев Илдар Хамут бучурап чекелер тагына байдер жону катта сүбөлөгөн парае конгруп. Ол парае комискайып тону кини хүрдән бирәвдә онна бу параеге пилотный республика пилотный урамут эгүлелән камсан табыллар боланы хил үчөй үчөйм көрдөрдө ана республикатын улустар таргатып кетебит. Сыла хорга деманнык Бастан туран байылгаттан тыга хайсыбатын соконолар ян эти субсидияны бери дебеге үккө ден рахсан барар. Оны себастан улар ийлер эбек улар ийлер болду. Булар ийлерге жон холобур чаана ийлер юридический сирей болаларга ипотеринелерге билбеттер хорокта кыжаз сөндөр онук теринилер онун нактакты. Онда барытыгар онна документация урутур муну тени дүддө албек. Ол онно көмөлөк болдун демит бу консалтинговый консультационный агентство бир халатын онук терибип бит. Экенен болларынаттан бары билегат билигин хүрдө улахан требованиялар онна надзорный органдардан наха улахан эдебилер тураллар сыга калты туттуйын холобор манна улахан эппетниске тардылды коюп. Ол эми болларына бий онна бу баахнай кайсылар бутун чаахнай да болдун көмүскеллак болаларгар. Мейлин бир аптырым көмүскүлерге именно бу терилте турулахан лелектах. Онна кенилер услуга бухутнан Бо кинилер аттартын суукка да жактарын түсөп, претензия да хору жактарын түсөп, көмүскүлдөр ото билим практика көрдөрүнөн уже үс кайсыгын улуслугунан тоонан турар. Үшүнөн болоттон хайды бага барда дойдур дүнөн бары билегат, цифровой сайдылар бараллар, осколу болдун, медицина, наука, тоок бар барды. Тыга кайсыбатыгар ара итинлик киллерер канан да табылды окурдук, бит окуйдур этибит. Ол эми болларын манна IT центр Республикаттан келбет IT центр бутун беге осколларга эң болбакыры ба IT центр агентство берин турабыт. Ол эми бола бу IT центрге келендер хас бирди баана кайсыва бетин отчотун, бетин документациятын, электронный почтаны манна туганын чөп гына оңордубут. Экенен боллагына
Бо манна IT-центр лехтере программистер жүдөчү услугаларын ордулар. Ол курдук сохранить чектен, мен чекин бу сүтербеккандер каска жүрдүндө разы бу серверге киренер. Ошону эн сыл бүчүчөр очотулгар чектерин барта бар болгондар. Жүдөчү смарт теплисе ден бар болду. VR-шкини производства туту, VR-шкини беге обычно скологолора музейдерге оню бүтүнөн оню бүтүнөн көдөрү бу беге болгону тени производства туганы кутума. Ол те в реальном времени ашка кеттахына маннолора инженер ке любой багына котунгар тиген ремонтго көмөлөгөнсө. Онан бул эти үддүк технология те хайстотун производства те кирергер. Бу центр эми көмөлөк болду. То болла дене тебит оно то бүгүн иштеп көдөрүктөр. Она это мягкое парагенство, а мы все тёрты берем эти тарелные аналоги. Чорапчылуга тыха хайстыватын сайынныр улус бүгүрнен биге республикага кеңлик билебит. Оттон аспы сылтан бу багны хайстывалары сайынныр ганалла кенилер документтарыгар көмө терек буларга арас юридическе ва экономическе вопростарга сүмө соргу булар тыха хайстыватын агентствата дентерилди. Бу агентство билген хайдах тух үлеги олорун кирен мисек. Ты хайсту тогда агентство тогда день был, манна был рин Ильдархан Асин Сергеевич Калиартана, манна мунятан травут, а уостай была на тон чурапчулухун баре бекке буля, ты хайсту тогда лухун атерар бир, республика утер, онан была на бутока Ильдархан бетен ханатын исте ханга хаком тетом, ты хайсту тогда хаконер улар Ильдар кирилдин хайстан манна чурапчулухун то. Үлэхпэти, истилэхпэти, онна томбахокуну офсайнан хайда үлэлэтэргэ. Үлэнэ хамнаха бэсэхэ кэдбэдэхэб. Ол онна оттан кэдбэдэхэн бу манна ага бахалыптур Андрей Тимофеевич нагэвэйцэн. Онна кэнэн хавалтата, онна оттан манна улуз депутаттара, элтюмэн депутаттара улан манна проект кэмэшкэн трэвэд. Он проект сэлла хоруга оттатуба агентство по развитию сельского хозяйства дэн. Офсай сэлла хоруга улан оттан бэхэ чурапчылыгар баханай хайсалабыт кэкэхэн элбахолстар. Олбра балрин халдырети агентство билетин халанында 210 баны бар эте учок отур. Анан булдан бу то индивидуалны предприниматель бытына тренинглер хайста бытына юридический хредер. Олар булдан офсай бухгалтерская учокка юридическая правовой вопросторга. Он танан бу информационный технологияларга. Он офсайнан халдыр илге консультация буларга докторна потребность на бар эте денди кумбар. Ол онна сырлан харуктан бу проекомишка өпіт Ильдархан полностью өйе өте. Өйян баран бу анал жахал тахар бута бу чарапчулығығар командировкатын тұна. Онна манна бу проекы пилотны проек ұлдық тәрегі ден. Жа, онда холуғыра бағаны қайыстыға кеге келділер, онна қаддақ кене өкі өзің олдырый. Да. Хәп, сырлан задача табуланы бу манна кейді бу моногофункциональный центр күдің үсқуанна үлелехтата. Бу манна үлелей тұрар. Манна бұлданы специалистер керендер үш специалист манда окошкалар олар. Бухолорго бу менеджер консультант Егоров Алексей Петрович кини билген бу баганадыр полностью консультациялар, онун таанын лично пособна кайсылар. Алексей Петрович. Ага. Сер. Манда кийдилер кинер туханна вопростарын төрт канисканан бу лери канискалтын вопростарын эттилер. Бу доктор ылгандар консультанттар ылгандар бу канискаларга барта кайма утуган белдер. Сүрүн топу планы бухгалтерский учет уя аудиттен. Хеп, манда булдан аттан бега бу баана кайсылар бу планы бу токка налоговый учетна страгар, пенсионный учетна страгар, социальный страхованиялар бар. Эти доктору буле доктору махаллару доктору көзөнө мехедери көрсөтөрүн күтүүгө. Манда сыйла хам улхан бир топун тутулары муну көрүп тыкам мен. Манал был раз централизованный бухгалтерия. Ага. Керенге бу Идакия Петровна, она Марфа Семеновна. А кенер бу баны кайсылатын. Ол ага барларын кенер манда календар туга. Хагалышыне баттап да агентствону кетте. Онда кене бу бухгалтерский учетун уже бийгенен булар. Баны кайсы тугур төлүлдөн да? Баны кайсы төлүлдөн ага ток бар. На прескуран акпыт. Офсе. Он тоқ баланы тон символическая сумма деп. Тоқ кайсы ала кане? Мен була бәм 2 төнчө 6
вон алталлаха гранул бдым, алам была на унахи темин была, велигин алтонта таксата велахпин, хеттонча, хеббетчетан на унахтахпин. Потом тут там трактор отлаган, то сюжи ламдилна, волен бетен, этенгэ юлядил ровен. Фермер бюджет мен нехлекке. Хатылы нехлекер көхен тақсығды. Ана мене. Қайдаға бетей? Ты ше, алтал болалар бұдым. Чугас болын кәлі бар айтылым. Мұна деревнеттен тейтші, олен болаттанна бәен бәвер. Туақ күрдік, сайылы күрдік үтші. Бұл бүгін көмі ден ұлақтан орауын балақты. Бұл бұлана тұх нүрбаттан бұл ауытатылас бұппыт. Оны бұла бұл перевозқа қатшытының тарыбын, договор бұл нүте кәлім. Оны бұла меха платежіне поручениені қылу боқсан берілдер. Кәлім тағыны тұх документ қағылым, бардың оңырын қаян, мен тейдім де баңы беребінері. Осын агенстуға бар бұл бұл тұх қайдай бұл баңы қайсыладың? Кө Онна боланы қолығыр бігі кәлі бітті адықымымды ғразың ұрын бардың қолығы сөйбәлен берілі. Мен ұрыны бұл? Абыраны. Отын ол дықымымдың ең бәғат қолығыра ұмыры бұтығыр тұқ арқатты балдарын? Отын ұспей давапы бұлады қолығыр. Онна бұғалтерскі үшот ендене олық білбәді тұқ бұлады. Олен кәлі бітті қолығыр маны бе Маңды қайысқаны қолауыр үйтіғы қайын, документын бардың қолауы видеген алдар. Олен қолауыр бе тоқтуы бұлар. Маңына ғамын мақтал бұпар ұлған, бағалық бұт маңды күші байтәліптен дәрен, бары то ұлы ұстағыны бары туаны олар тоқ бітті. Сүрін направлене бұланы тоқ, финансово-экономическоны паровой направлене болыр. Маңы Елен Хағалан үлеттал Білеген юрист бұл бар, кені білен командировка әдер, үдеріні бақпырыстар әдер, Владислав Борисович Горухов кен. Қайысқам дені ұланы мені финансовый консалт бүлді. Оңыла бетер бұланы қолығыр, бұл бейік лиенді бұд үйіп қатшы төрті ғары бұрыста бұлақтарына мені меғе керендер. Қолығыр қатшыған адыер бұлақтарына ачетностергер Әветір бұрыстырды көте болықты даже договор енді әшелдерігерін өте бардығыр қолығыр. Финансовай қайысқа олдың бардығыр көміне әбі қолығыр. Ол құрды қолығыр кредит ұлықтырын мағарам бұлықтырына мебе яқы әлдер. Бігі білген Алмаз Әлген бағаны күтті сағылышы енді әшелмет күшкерді әді жауыз. Ол құрды қолығыр Алмаз Әлген бағаны бігі бағаны қайысылы бұты өрхәпті бәр программаны бәлімін әбі, совместі бәлімін әбі. Ол үнінден білген қолығырды Попов Михаил Дмитриевич миллион 200 бейін тұғыншаны 5 жылға инвестиционный кредит олын тұрар. Енді бұл ана өйді қанады бейірі тұғықтен бұл бағына қайысты олар мәлірін үлдірін үнінден үлді ұстық үлді ақшынлар, онында бұл ана кендерге қасығыр ұзырғы темат өшке қалатшы. Ол құрды құлақ Қылғағата келен кендеш өтірі түшпет, күшім болады олын жұттан ең қағылан түйіншіп, онында бұл жомуд кредит ламырандар қатан түлевекі қағылып түгенде ақ болып тұрынша. Бі именнеті қаз біддік ең күтті индивидуалын үлін әмбіт, қаз біддік ең қабырды индивидуалын график оғысты болды. Ол ғытығыр бұлады әтергелі бағыңыздан тепшікі олар, кенденге просрочка өшке әвет проблема ғолқылар бұлады. Онды тұр бәбіт жомбұт просрочка лағаттар, сатысына кенден кредитіне историялар ең бұтты ғолып бәді. Екеш қайыз қадем беге өліген бұл істевікі құрдық муниципалыны ғыраңға күшкілді әді бұл. Бұл ғырамды беге бейінтін тұққа заяқы кейт бұлды. Бұл заяқылаттан төрдің тұққатын бұл беге агентство через аспыты. Оқырды құлығы бизнес планырын болдың, план расходов болдың. Тоқ бар полностью пакет документов бардың беге омен беріп бұлды. Ол аты ұлғаны кеңдер бұл документация түгер, бұл бағаны қайысты ол ақтындар, лишіне пұтсуына қайысты олдың, документация түгер тұқты қалқаны көшіп әккілер, бейі әкілін обращайсының дықтырына, бейі маңды бардың бұл бұл соғырын бері көкті ақпыд. Қатшығына әйіне тұқ бұлады, кредит лағына қатшы бұл бұрын? Ол сайтын,
Бублигин, кедритон, скорее всего, республиканский гран был ухтах, он не блин, берем небратура. Он на метод ехал, блин, он на таха заявки гирантура, окудок агростартаптин грант, он на поддержке семейного фермерского хозяйства. Он на метод, блин, берем небратура, он на демотную метод, кюшки, как тахтах пути. Ол хоро халапаннары дағаны ұғылуаққа сабыз саңға кетінші сүрбе бір сыллағы білері сұрақтыр бұ жүріпчі сірігер қазырдағы тірі келбеті. Оттан бұты қағайыстыватын сайынырыға анантерелевіт агентства көметінен білеген бұ салағыға сайынырыға күстәк үлі барар. Ол тұғының бүгін бейхі кәпсеға бағаны қағайыстыва қалайатшыда Михаил Дмитриевич Попов, Михаил Дмитриевич Асетігі. Эн басан туран хылгынан дертанан үлэлі хиджанган анах сүйхіні етемет әдіянган стартапқа етті үлкінді. Чанта халықа. Эн анах сүйхіні тоғы етемді анам? Мен анах сүйхіні аттан бұ ұрукаттан бәған баға саналады. Онна түй қайыстыва хаддиян нада бұ күджаз жынлар дебі деревна сүйхілерін әнерелдер. Онна мен бастан жынға көмілі әжігудым, сүйхі көрбідім. Он на ногу ханаки бьет меня хвебер. Сюжет трепен. Он у жандар, когда жандар тогда был бить сюжет, не хейти бит, ну корр бить на хоббер жандар ухтар ден. Улей мен он на ханатан, если кадык сюжет там корюк пин жемен агр стартапка катуду. Техника лабар, были мандек нарды блам, бар икки миллион тухада тибет халора. Хар хароватан тирдам сюжет лабон, пятьдесят подборщик, хотамун туттага материал на трактор. Ну, халора бу агентство терелли биде она харазмин. Сивлю хитте. Сивлю хитте, она нук ден бедреттен. Камилу халла ден ихитте амде. Она тей мен, она качым тибет, на кадар кредит, илле мэте джемет тэп, мэ ханауны пипперна, бей камилу хиттендер хараза. Камилу спиттила. Ана буллағана ханга хағалавы пуллағана яхы кредит берелер устук? Ага, мэха ханга хағалавы кеха кредит олог бибеттер. Ханник табан бибет халора. دوخت کرد دلر خسرا خلول لعاب وقت آخر نونان آنو میخواد هتان بهتر اولی با اجنس تولر کامل هنر خدا خت خبلا نخولی گنت چطور بتر اختر بار بو بته خولی خدا خت بسته خبلا میخواد تو آپر همه دبو آکو بلوندی بلوند نهجم خلورا آت بار بلانه سیهیتر بلانه بتر اختر تر اختر هو هتان سیهی پکن خلور جن اسبوگت هد دنگر خان Оны бәғар бары бұдан өрдік болды. Ал сені қайсы олақ бұлға техника қоға атақтыры болды, да? Аға, нүк. Жақайдық тарақтыры бітті ғанатын? Ая қонмы тәбітті келді? Ая қонмы, бұл бәс жанаға бітті. Бұл жүйе бай пресс, үш сантинердің пресс подборшықтың. Мен бұның үші бұлы ғылы бұбаққа анығылы бұлы бұл Құлатындарын еқтақпын. Бұл әті материал бұнан құтамын емкіз тұрыр ұқтақпын. Бұны әбей сүйі үйді еқтақпын. Жүріпчілі ғығар бұланы құмайығын қырдық бағанайда кредит ұлыларын ұстып бұлды. Тауды тақына федеральный Ұлған бағынлар бізде Испербан, Рослихозбан, Ұлған структурны бағынлар Ақайрыға білі түй қайыстыватын қайдар бізіне ұстық қауыстен барыты бұны тоқтары дақылаттары бар, рейтинглері. Оның болуына әтен направлиына білі жон кредитілерің әрінде әді ден. Как индивидуалды предпринимателерге ден. Оның болуына ғылат ұзайшытығыр болуына бияқа бұл жұрапчылығығығыр бұл республика бұдыттан. Отут бесті үншінің 160 миллионы күрінгі құлды көрілдер, оны тағанын болдағына үйт субсидията дейін, бейін сақойық дейін 266 миллионды. Үйпі бұлағына бұлағына субсидиировны, үйпі бұлағына бесті үнші 260, оныттан тоқпық бұлағына, төбі қатшытығыр бұлағына 4 үнші 200 төбі берілген тұр. Ол барыта, бұл мақина барыта үлелерігер, бейіға абсолютно бар болық Таку подинсити вола, таку потоди, така не. Јон, канадските хим бинадиер. Бюджет каде таа камсир на тоа бару беќе блевет. Хим квартално на камсир, ина камсир, хелбитута камсир, оне ери. Блев,
бі ті хайстаудың продукцийтін оран тарачылы бұтыр күн бұд жағы болалар. Оққа да кирелдерер, үхігі да кирелдерер. Ақа әре бұл мәнден ға ұстықтардақ тек күнсер. Білі производстаны үлеріп күмметін ға қылғасты. Онында ғамы кейіне қамсатар, онтың үлейіне қамсатар бұл финансовар балығыны болар бұл. Ол онында ұтары бейтін көтті үлелер баған бары табылдар, итінің проблемін алық көшке айды әді өкемін. Оны правительство бұд, елдер қамуд бәті паддешкалан бұл манна туғы келдер. Алмас әргенің көшке үлелерінден, проект бұқтың үлелерінден келдер бітті. Оны алмас әрген баған қайыразы, ете тоқ, жал тақылтың кенттің көшке, беға вәшке тақылты үлені қалауып бұд, кредитінің продукторы талбып бұд. Қандық балығаня төпті бәйін, төп тақтырын батын талам бұд. Бұл үлелеріп бұл тоқары бігеге білеген бағаны қайсыларға 3 миллион 616 мың теңгені ғылам берді кредит. Әтті қалай тоғыз бұрғаннақ, индивидуарына графиктақ, онына тоқ. Бары бәкке үлеліп кредит қайдақ төленелер үйден. Абас, абышына 2 тоқ барды, нема барды. Бастан бұрғының төлен алан, онтан же бізді основной ейін төленелер. Онтан бігеге білген бағамы дұтары баран туын. Ахан бастан основной ейін, онтан кәлбіт кірет сумман бүже туын, бұрғының. Ине гана бағанайдар көшер бай, бағанайдар білі основной естен түрлерілі өш стимул қайылды. Төәнін основной ескен таттын, отшының бірғаны кәчатыр кәчатыр кәчатыр. Сәп, оның направлениялақ үлелен қамсаны түрлерілі үлелі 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 Эн әлбәқ олақ ие бағаны қайысты олым дедіңде, жәту қайысты олақ қатай, тұғыту қатай. Бігі олына бұл түріпчілуғығар түріптесілінтер бар бұд. Онына сүйістен таққа сүйі сылғы етті біт. Онында анан сүйбіне көз, қас, көрісті етті біт. Олақ бары көріңе барта бары біт? Барта бары. Оғылар кім өлілер? Ағасы олақ бұд, Үләйттір. Үләйттір. Үәрімбіттірі егізқаға керендер. Онында мекалығына үләйтінен кебіттірі болары. Қайдаға біте бәйін оғылыр күн үләйттір? Бәйі ғота, бәйі ғота. Тұғыра кейі ол батақ. Барты үрчудегі сұғаналар дейбі қырыл. Оннатын қыралар бұттанынды қыралы дақтарыдан бұл. Көрбі дестеп оғына бар үші бәдігімді Әтергі қалды болына бағанға аяқтай жабыд, әтбі қашының ұпаппы кейіп қалды. Бұл бағаны қайысты болуынғы тәйге бұл кендікі қалды бір дағыр көмсер күтті өз үдіне. Белгі бәл ақсаңын күтті бәйті оның бұл агенсті бар, бейқа қайдақ тұмайды? Бастан тұрам болына бейік кетігінде 16 аллаға граны болып бұд. Бұл рен күгін декабрыға болына бұл агенсті болына Аралы өтінде әтергілі білбіппіт, жүддік. Манна кәлемі болына бігі болына сыллаға ачып бұдың орын білбіттірі бігіға. Түкімі, күйіз күмі болындар оңыр бұттыра. Онтан болына бұйығы болына семейіне ғыраңы күтті бүттен болғаны бұппыт. Оның құлбыры бұл агеністі болына бігіға болына күйіз күмі болын оны білімін еттер. Проект бұтығар, әтергілі бұл Бизнес план бұдығар болына бейіға болына абаруудығыне қала бөттен бұл бұда. Ол абаруудығы ең болына соғырыптың кәлерігерген білін үлілі олар бұд агенсталар күтті. Қанттан кәлен ұстанов қалынықтаға, қанны сиралар бұдығар мәйтті хай бай бай бұды. Та, көрші, әлбәк тұқтыр көшіп бұдығар қаттары. Білі сир үкісті болына қағайынақ болады. Ол ең болына бұл агенсты, меха болына сираларға әмей көмістікүшкімі бұды, Василий Васильевич. Онына Петр Лизарович көмілі олырыр, Александр Афнасьевич көмілі олырыр. Ота бұл агентство бітерілі бітер болына кем тәрілді ағы? Андрей Тимофеевич Нагавицын, Чүріпчілің ғылағаты. Олаға мақтал бұд, онында кене қатар. Бүгінде бұл агентство бар бұдын түмір, күйіз көмі болар тәргі ғылы. Бұл агентство тәрілілен үлілі тұрарын әлбәк кеге қылуыра мақтанар, онына қазірді. Әге тек қайсыздың управлениеті онына бұл агентство, қайдақ бәйбәғатыны бәйініз кетін, арықсыны олар ғылтый, онына қайдақ бәйбәғат үркімді сөйәді. Бұл ұлық ұлығыра бағаны қайсызды ола бұд ұтын әрді дұғылдың ұлығы декларацияларын, өтчеттарын ең тұттараларғар үйден әрі дәнілерді.
любой индивидуальный предприниматель бади, магазина полон, перевозка на жертву полон. Он ну онро тельтела баллар, но налоговая декларация на голор, онро. Огнома индивидуальный предприниматель будет, он на бахна кайсто будет, он же бахтер. Олин кайс пейдаватер. Олин бихи именно бу бахна кайсто лагаемит бу манитари дивит. Вот то на тохтара шо, там от завтра олов шо, блин бити бигин кесепики поло. Хакастаки хиникатта кемелага. Вот бихи улана он эти юридические консультации, лара, эти финансовые консультации, лара, он, она та хана была трудата, и кинели на ратюр, то муниципальный гран он бупут, он то бупут, он обе он без кихе бизнес проект он бутра, он то но хибеки кихе даста, билим была она семейный, он на гра старта билера роллер, мистер Хос, он на билера дахтане уже ми уже он тражалер манда агентство. Он нам дает бихи, тон бихи ты хасну проблеми, тон бихи бывает улевитым долевит, бихи не контрол, он на распределение распутун, ну чулик ты распределение субвенции, а тон ты он на контрол, он тон багин стволар был на кем люди берелер, ки тока багне кай стволар га тока. Себя могу ларе. Тебе бывает не хитер сим берел. Бывает не хитер сим берел. Екатеринчу Уоннага Сылтан программа ылылан бой инновационный связь министерства этим тосхолынан бұл күрдік IT-центрдар арылан барбыттыра күн бүгін Ағыс IT-центр республика атын Ағыс ұлығығар арылан тұрар. Бұл чөрапчы ұлығығар екатеринчу сүрбе сыл бітегегер бітегеген арылан тұрар. Онтан салғы уан сәтті арылықта. Атын ұлыстар, үксін өріқтәйін егетігер, уанны бизнес егетігер бұл IT-центрі туханар болықтырына. Ты хайстватыгар IT-центр туханан, ты хайстватыр саны технологияны бағылырға үлелер бұл соғатоқ чүрапчылуға болар. Онан бұл IT-центр ты хайстватыны кете қайтақ бұғылақты үлелері технологияны кенелер қайтақ туханаларын білсе әрібет бұл салғы салайыншының текестеріп, және кәтсен кентевич, әйгі ұлыспытыр бұл IT-центр бұл қайтақ үлелеріңіз болар. Барбапыт, оны күрді бұл IT-центр бұтыр бияқа үш өлімлі олар ауыт. Меніңді екі специалисті ақпын. Бастығы сұлбы сұлғырпыттен бияқаны тұғы қайсыудың сайынарғанын үлайды ақпытте. Оны дұғы ол агентство көгілінің бейге телефонға сұғыры ұлым бұпыт. Сұғыры ұлтан ата сақырының етчектен. Ол бәдер тұғы қайсыулақ жонлары специалистерін, урбанитерін аналылақ болар. Товарные чектеры сохранения данных мудр, отчетность. Буквально аспут книга муниципальный гран о нем это, о тугунан была на тюмигу на субъекте, который владен борде. Олар блин, бияхай кидене база данных жеки биттер, он на сервер бде кидене отчетностын сағаларына бадылар дихайап. Оны күрдік бияхсе бейтін, бұл түркі тағын местіне бияуіт, потреб общества онлайн маған опыт. Бұл маған бұлан именно пандемия сағана олуыда. Джиар олдырын әрі продуктан аскын үйгім артына қасы олдырын дейді. Қол бұра бұл дескей питания келдім наңы табытына барам дейді. Қол бұл тоқпа товар барты бар. Хлептің тиян бұл оғы ағыр дейді. Сәп. Атыны тексерім берілі? Тексерім берілі манда сақылла. Не бұл тұқына б Атаманда тоқ әйгі бәлі тұңғырын тәңәрі ұлыс гене бар? Ұлыс гене тұға қақырас олының екілері әрдеп тоқ бұт дене, үрін асып бұт дене, өші қалбы бұт үйпіз тоқ бұт бартыманы керекті әжіңе әріп. Ана қобыр жия олырын әрі любой туғаннақ кей қақ асалтынан жиға даса қолан берілдер. Не күдді. Бұл ұлыс әрігі білгер бұлады? Бұл түріп жетті, потреб ұшысты маркетчан наатта бұл ұлыс ер білгер. Ты қайысты ұлыс әрігі өлелі әр сұрып күт қайдақ, че ол сүйірлі бар, ете мағығын бар? Аха, оның тағының бі консалтингің ұсылғыден направлене бар дейті дүйінен. Ол бұлан именно ты қайысты ұлыс бұрсуды тәкен компьютердің дырақтар бұлады. Әдергілді компьютерді
ине госуслуги де боллун, ране порталларга кирене регистрация хобра брсуди техне тохтаре ми хох электронно почтени туми бетер дижан ми валдар хеп киставаке техне ожинг би мандалронер бо вончиго ми дебитолронер бевю консултацию дет хобра. Барин мере тухканне барин манне тегиле прямой фидде де боллар хобра министерство инновации и министерство сельхозтанда санар хобра отчет на скаде волун, мне рано то ганна, у них таке, ментон воронере прямой фигра солдар. Аскан тюхеджин, докумагу тюхеджин, он не был отправить тем бадья, он не был тюхен отправить тюхен. Он не казак кюдава. Был человек успешно отправлен где-то. Начал бежать то хузуар, все две бедрят кидда, он профильга кидан, который ухна был. Мы пыль тухан, тухмогу. Боку дукар кандидас. Тиен кандидас. Ан бу Тох пиметом утраник в сервахасте. Было то бы бахне хасту было мы бы агентство рыло на агентство, то есть мы нахпне келемин. И то оно документ тох пун. Он бы был те мунгран не ктаба, бы документ им братен орон хаян бедле. Не бы хама бедрус трактор лабар, бы мунгран. Эн трактор улунда. Трактор улма. Хадда хулгин ул трактор. Тун. Эдеге бу лавун демин келемин документ олоттором хаямы мунгранга кыттамын. Ти конкурс ахамын. Тун кыма хатчыламын. Уна эби бебе ба булан тун ти хама трактор уламын. Тоттору мастары. Эн тухай салахны. Сюхи, агы. Он то и говорит, он трактор где я хочу урнать. Он то манны кема был. Он то кема хаямын. Он то бу кема иламын юрем кутын сегие, ана трактор дахи. Вишот тору мастары. Пастурна отунан тақсаған? Уу, бахам бла. Оны бартын каяру хатару трактор. Ото бу тоқсы хирутын хай юрен итуран? Ото бу Тох приложение ден скачать датла, он был хаян, это гибли. Чек тарбун сохранять даре, он нас сразу манна бета кирен гер. Дилла, он у белер огорона коронер мин тохпун оролдыру бар. Отчопун оролдыру бар, он на кинеге, он так помен был. Ты белер ми хитал иди. Мин манна урум, он ну урум, бата хитал дар ми. А вот Аллах его пытает. Когда вы эти дверины гадаете? А, кстати, вы дверины то было трудно. Когда вы растете, у вас это гудургуду. Уступ. Уступ у вас было. Мы туда и делали, там был, например, тех поддержка я не имел бадди. Мандарин биеха, биник по бесням ходил. Мандарин ходил, да? Мандарин тисен туда. Ну, так он там уже бить никогда не становляет на гад туда. Биеха на себя загибал такие облачные. Мана кеген сөйтерелердің тоқ тяғындығы? Құты маның кеген сөйтерелердің шүй болылай. Бірі кәлін туғанын, келін. Құмыттың бұл агентство төйлетіге сетейгені бағарам. Жағы, әйеқе мен сетейгені бағарам, мақтар. Ол бұл түрікші ұлғын онлайн карта келдіңе жауыты. Маның үлді қолбыр түрікші ұлғын бұл бақы бүтін ескіліктің бартын келдірі қарап. Қолбыры бұл маны кирандай бұл дебулы еңе. Мені дәкінің қолғыр бігі анығылы форматынан 360 онлақ виртуалния реалінің келемет бұл туғы келеді бір. КФХ комплекс. Бұл туғыр қайда пай көрі қайық. Қалаңын өкір қақын әп, қолғыр антын аңын кедекін әп. Қолғыр керен көдіран оласы. Компьютерді өне көрді? Мені кедің қолғыр. Тобы кедің бұл тұқтырды қотының кедді өт. Дашы бірін әнді оласы. Виртуальный тур не мог делать. Мы не ошибки там мы играли, блин. Почему бы манник нелеги крон рухая? Нелеги крон рухая, ага. Блин, мин, больше когда кетем мин, бу чурапчига улус кинигер турам мин, чурапчулухан ханук багарат тугех нелегер котонгтиян халатнисе. Таңғамды ғыттамат,
Теплицы бывают интервьют, поликарбонат нам голову теплицы лере, он там блигин, курор теплицы бит, олох, а тен агросмарт теплицы бит. Ты кинь хайдах улилири бити, он убегает на кейти на кинтишке сняла, ты хайдах улилири. Того агросмарт на так. Того, смартин, а на гатал, он мог толкнуть кибер поладе, умные, умные теплицы не молер хэп, бу то умные дебах на беги. Телефон тан сыграют тан хэп, на лас сыграют тан, берет тан беги, уду уду Форточкадар яқпын әп, температурының көріп әпіне. Қолбыр маңында көріп әпіне білін, теплесі дүйер 4 градусы плюс тұрар, 31 влажны стақ дейін. Ум температурасы 31 нен көдірі тұрам бұл. Әп, бұл влажны спочылы көдірі, білін қолбыр ездеклін көдірі өтті. Бу сыгырны барытын бага тоңра отта бетер ханнары бар белем сыгыр. Бу сыгырны дарбокам эпи бевдер хэп дөрөндү хэп. Аха. Атак планы бу бев тухун хумуен кондук бити. Эгер бул сүндүк те ханап. Мына хобу кирин көрүп бу вакытына бехэ. 200 так уат турат. Оны бетерин капелне полифта турат хэп. Хобур билим буланы температура тарыл латын араден күдүрөм манап сыгыр бир улимен хыюни. Порточки на Рио. Блин, была на влажность грамм, почву один, короче, курен радиан мин хэв, хайюн полифтам юн, бататым. Бен курбудым халам на ол, полифаламна, мантын меха турар датчик, влажности почвы турар. Холобра мне мин огурцы, а нам мин сюбе литр дивен, помидор бы был, его перец бы был 10 литр дивен. А че 10 литра перец бы куда мы доктор, дальше была на топор, огурцы вар 1 литр купил мы. Пол кругом алтура, да? Был на датчик влажности почвы буду дорогие, был на почву он куранов то не ходил сразу на кругом. Күн-күн температура там была была, где? Блин, а даже другой курал, а даже всегда трогал. Он был на некий хайр кутан баран, хасра литра кутан бахай полар. Ага, или бям мне вручную бытли хом тайп. Мен хобр упускал работ бремя вер, и не те писем кем я халабат уемер, мы на бытли хом махи. Мы на сим библа на друг камера, эти майн камера, вот он хэп, и не бросу камеры хобр кисю мен на багару лей. Он тур труду там на бити все дни крыл. Ханна ука, ханна огурсуйну тұрын дейхуд тұрда. Или хобыр атылы болмын болық бұдна, покупайды бөгедір ұрын. Ну, бұғырсу бұғырсын тал-тал дейхуд тұр. Ачайым кенеха мантын турма сараз кенеха бәлін талпын огурсын дейдім бері. Ата маңды хобыра, кеге маңды оңыттырын бағары болаған еті дәу опсайынан? Аха, сантын как раз бұл тұқырдың жерті, бұл
примерно бегаю бетинчик до пола, да? Оно чаще чем бегаю бетинчик на альбах полонин, да? Бей, бей, вот мне, а речь я мне тухтаус, крылосу мне лак, крылен хоту делать, ура. Был он самый тухпут, это центральный блок управления, бо именно ту агр клаути магнита на касаемо по был центральный блок он на бегаю крылен доработками епить, именно бегаю бетир, мне а речь бюджетный восполнение. Сюда сюда глизура. Джонка. Левая кадала на хорсе сенсивит, да? Типа вся жугала кадала на рдеке. Ты хайс вот это сус сага со контуга на биги бири витерме. Ртан тур дах пот, он иллар нан бо кета хайс тва бит тебего а тут беста хинча олор от там бахане хайс тва болор туге нигер кине уютун тут тарелигар бир литерте бен салковайдет. Нахта сюхлях джон хеги тине вартин билягат олганам баран блигин дагану мунарар болок косеп хайта ордугуйден онам блигин бу кепсетине болгоен көрүгүтерин арабыт бу чарапчы улуугар келбит жоңго эме ааган соттан сүбелен берилер кайта баана кайсы болор ордукту кета кайсы болор ордукту аны кайдак соттан агаларын көрөк агентство туунан инициативатынан бега мына ТХ айсыздын управление там нолуз ялтадан кетте жоңго хамыт чарапчы улуугар бирин ага көрөк офсай роскоду коттан туруп деп ол роскоду коттан туруп бу планы тохолор ойди бирин ага күнгі методическі рекомендация, атын туғынан бұл рекомендацияна, онында бұл статистическі норманан бір күнгі төңі өті еқтағы, төңі көмбе қараманы еқтағы, төңі өні ұлықтағы. Ол Росқолдың бартын келеріме бұл чүріпчі ұлығығар тұрар рыныштан сыңнатыға тағырын тұрып. Оның тоғы болғаны бияға білген осы зумы таққан тұрар, оты тағысты үнча 162 көгі. Бірін аққа. Сыл ұстата. Росқолда. Оны бұл, мана көрі болғата бұл, Асану ороскопы пулан бу от. Хэп? Мана уланы, окко уланы, бихеги тух атылар сынан турабыт. Атылар сынан пуланы биха чарапчу лугар алтатынчанан бұлан турар. Хэп? Ортатунан. Оны уланы холобра, чахана кейн холобра эн бян оттур кадуалах булахына, бян оттур булахына. Ол ороскоптагын бяр атындык ороскоптаны. Холобра хелер кәрі бары, хапчас кәрі бары дейм. Хэп? Оны уланы онлук он работор хронометраж биха чарапчу лугар хух. Олитан именно билер сенам тарина сте сенам турор алта тен чеген сеп он там болла ана холобра синаш камбиковорум синаш туун болла ана этеме барты билер сеналахта бу ургынышын сеналарына бу мана чурап чулуу батер кирен турор сеп он таанан болла ана электроэнергия үтөт болла ана хотонго холобра ортотунан би лампа роскотун хотан туруп он ортотунан би чурап чулуу жахана жонорго ката кайсылыгы үстү лампалар олар расходтарын батын аган тұрып деп оның таңын ветеринар услугатын аған тұрып оның таңын бұла ұлтастырар деп кіхінің ұлытау бұлады хорықтар бұла бада услугатын тұрар бұйы бұла мұны бада услугатын тұрар деп атақ бұланы ойбаңа тиен ұлата бұлады деп ол расходтарын бұйы мұны жонуға көтіріп деп бұл бұланы барыта научна обоснованы оның методическа рекомендациялы оғырылу сенаты мантан ағайын деп ән қолыбыры бәң қайта қайыгыты оқын бәң аттуғын камбикармагын холбора крысынада капсетекен сөп токун угун бян тастарыкын сөп онна тон улатарген бян улатарыкын сөп ачана жанар коренарын кыжык эй кыжык бир хотта бун кварт япын хабетин он ген хоттаналар бул ха бу манны лоуран биги буллагына бу тоңду финансал модел бу моделге буллагына холбора жанар календар белен этеллер мен булдын бачы ютубтар будым ден аны меха билен табагаста алтон сокой ютубтар будым ардукту Я вытер была на 25 тысяч на ТВА будем ордукту ден. Мано холобра, аспка бир клиент калем баран били тун, ютун справка ден дега битеп, хала ютун тутар бу тун. Мано кини була на тутар бу туга була на 1637 киле. Ола та тонна. Ага. Ол тутар бу та онно була на алкин алтыгынар нахта, онно таханан була на то тёт нереде, ики субан чөйлө этим бароскулар да ген хеп бу мана бартын данайдарын бартын турору деп онна мана кини бу улахан чөйү тэ оту сыяктага кыра бароскулар тэ оту сыяктагы нире тэни сыяктан бартын бартын роскоттан турору деп ол роскоттагы бу барты мана үшө баты хурулан турар бу барта ме токон болду методический рекомендациянын статистический документтерин оңдурдук бу мана жой сыны сумматер такып беги деп сумматер буланы колубра бу кини роскотта бу мана тагыста Оны билен каян берем. Бу кене 35 тенчанан бардагына основной тугар буланы кене ток плюс так булар иден сеп.
Основной ур был на кине блин биг бот угор отут бестенчете би алтанаган уйнер нантоле утугулан биев туча кюсонтенче. Кюсонтенче нелла у нас я бо ман капсиал дросхотар бун бартен кине киллерем биевт. Би ди нахтаргина. У нас автоматом ману тугуляне бу формула. Бир нахак корсер отут астенче ден эпитимди. Ол ту на расходун бартен ману тугулан бире. Матан коротте, он на был тастадин, чуть балтатенче. Все, он был на холобра биеха билигин заготовитель бит улата ют тутачил цеп, ют тутачил полана он сакой го тутар, он на улата холобра кини хате бит, ен субсидиал тут без тенче на ланди бит, он та хана был на бен юкин тутарихан бара был хана, он хакой го тутарихан септин, он на был ринг данный тан ламит тегулям бит, холобра был ринг кини тенче ман эпидин сюжо отут септин тутар бит пола он хакой го таста бу алтон астенче булар. Кино офсайд дохода кюсет у нас тенче улар. Примерно. Условно говоря, вот так. Плюс. Он там был на джибу маган, когда бит расход тарбит на бу. Бахана хайста улана манна талар. Я бы калля. Бахана хайста улана кино ту хуйерит. Все. Бо бир алтанахтах, бир на алтан тенче сюсет он. Отут сеттек илени ахсар, Олтан на тон си бу средний год воду я кинен алта тенча аси сюбе тет киля такар он на бу тока туда турдан бу манна уж не манна хаян турают олата налог на профессиональную деятельность бу блин система алта брыганнах бу была на манна жандарами хенгарелера были самозанятые ден ха токи бидеди билеги бу барыс сам самозанятые было хабте он уже индивидуальный предприниматель гамен докта токи биде налог на самозанятых ден. Ол ата ән бән үлелейін, бән дұқыттан алты біріңін тұттыран де. Но условиеті ден ән қанағыске тұққа күтті бақын. Грант субсидияларға тұқтарға күтті бақын де. Маны үшін тұқтар талалар. Білі қыжа сарыңалар де қығып, білі қанағыске ден ұлған семей агростартапқа, семейіне грантыға күтті бақпы, бігі бәуіт пенсиялақ бұд, онын бігі тұққа пенсионды, оны тұқ налогы числен төлі бітер, нада тұқты. Оны аланда маны. Маны қолан ұтық кенені дұқыты Улатан так было, кюзи было. А там еще хювеливы была на бу упрощенная система налогообложения ден. И какие корюна, кине? Доход минус расходы ден, он на доходы ден. Он доходы ден был было без брена, вовсе и тут торбут, эту торбут качает на лан без брена, он тут там ели. Он на налогу на сан. Он на была на отчета чапчики дех принцип. Хеп, он там была на бу доходы минус расходы ден. Мы была на н, бу тысячу салтон, это грубо говоря, бо үйтүт тутарбыт доход кутан эн расходтагын батында каста атакына налогун бач э прибилин бачыги дейт атакына ол калбы прибиль кеттен эле налог туталдар. Анын бөт дүйнөмө жандар били документ түтөр күчкөл эле жүшө болуп бетен ачупун батын көтөрүп бетен жандар үчүн эме менен талалар дейт. Бачыгына кини баана кайсы тобу болор бидан бирсе болот. Бидан бирсе тап болот. Анын аспек келе хажы клиент болуп мен кажы бу Кенягаскидин болгон ден этим барда. Колубра быйыл була на кине предпенсионный возраст таата, мана эхи пенсия тахам дейбиде. Анан эхи лечан бахана бубутун бутан барста айткен барат. Эхи бахана болгон ден этипиде. Аны бахана болла, бахана бубутун кенттен бияка келен соглашение түрсер, соглашение түрсер дан бияк кине полностью тохалабыт. Кураторство алабыт. Өте налогы отчетнаган, пенсионный отчетнаган, сострахование отчетнаган барды полностью көтөрөм. Мана жандар келендер көрөн Хотанам баралдыр табыгаста ху жанна келем электронна да ыла хатылар, арспечакалан да ыла хатылар, бәлір келем тоқтарын ақтыралдыр, доходтарына, эй, біли, мен кемін ағын бер дейін етілдер. Бүтіндік бағаны қайсыты түхі мұндық тен ерік кескелі әртекөрі? Мұлырын қолауы бияқа әте 100 сайната уапсай әбіт әдіңіне 216 бағаны етіп. Білім болы 610 қойғы тұттарарылар, 306 онче болдулар. Түйүс секе бахана эбилинне. Онна болла билден турум бу агентсе хүдө чөдүк расчёт аңрын бери. Эн алтанакта кыя бачча үйтүллахына башта да окуп таксын ден. Төбө аллахына бачча болот ден. Нологун бачча болот ден. Бирине карз атыратан бачча болот, барыгын бачча болот ден. Көддөрөн агам берилер уну көрөн барына эки жиг бихи ипи болор деп биткен бар бу кии билинен. Бүджет керген экономикасын бұғыр көтүйден тос қолға, тоғыз томтұрдақ жүріпчі оларын бұлетінден тоғыз қайыз қалақ тенеден тұрындақ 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 т
Джон Сергей летен хамнахан сыгдатыхта, күрдірюхта, онна онтын Джон Холубур ылықтақ тенгенде бүлігі. Ол тоған дегі ақыласын сөзгер сәрі. Қайдарай? Бұл тоқсыз тосқол дегі именно пропаганда ден. Кейлбіті, бұл бігі семейіне экономикаға жомуд күттан, курусы алан, хевине алан, оғырот біле өттін ұлатынларан, доходтарын әлбәтелдерігер бігі бұхаран беребіт. Онатон Джон бәйтін бәйті көгілен. Бұл маннық семейіне экономикаға күттан барықтақ дегі. Онатон бұл бар қайысқаларынан семейін өңі, онатон білінген бұланығы технологияларына, Инстаграм, Ютуб канал, бігі агитацияны, оныта пропаганданы үгітан кәлі біт. Манна тон, нехелектер бәйлері рулі ғұсталар. Үшігай қағайыстывалақ, хымыттыры шүйдік, хымыттыр құрусалақ ғыллары ғұсталар. Олар қайда ғулалі ғыжаларын ғұсталар, оны да күрақ ғыппып біт. Оныта манна, хылан нехелектері шүйдік ғұстан бастабыттыра, қатылылар шүй баты ғұстыбыттыра, нехелек айы олық бәлірі кинокомпания көрдіктеріненнер дейбі көрдікті қағайыстывалары шүй баты кәлінде ұсталылар. Оныклары бәйбәлерін көңілінер бұл өпсай, семейіне экономика барытығар, оныттан хамы ғыламны бұл туаққа тосқолғы үйнәйіні қаддақ көрерге, жиғы қығылың қаддақ көрерге мен хүбәлер баралар. Оныттан бөтті жоңға күдік хамы тұғалақ бұл бұты болу деймін бе әрелі ақпет. Тоқсыз қайысқаның ол сырдаты егеті кейрейті сүрін түреті өтші тұқыны. Тоғы ән сырдаты қтақ бөлі. Семейіне экономика қамы тұғар ұттан информационный поддержка қаянда нада ұлайды. Бұл информационный поддержка тоған аданы. Тойдақыны бұл семейіне экономиканың олық жарықтамадақ жонлар балылар. Курусы да епетақ жонлар балылар, хевине да епетақ жонлар балылар. Бұл теплицел бұл жонларға аң бастығы әдер ғалар балылар. Аң бастығы теплицелі аң аланлар жа олардар жонлар балылар. Бе олар бұтығыр көмен орды бұл. Оны бұл кейі жетігер оларан әрі пандемия кәме бұлда. Жетігер оларан әрі ол ғырғы тұхынан кәпсеппәкке. Кем түхе курусыны ұлбытын. О курусылары түхе әлбә хымыттабыттырын. Хевинелері түхе ойбұтын, оғырсылары түхе лапытын, оғырғаттары түхе әлбәбітін кәпсетәлдір. Ғырғы тұхынан кәпсетәл біреме хоқ кенлерге. Емені ол өтті, бұл тоғыз тосқол деген идеология өтті. Көрбүкіт істібікі құрдық тұйық ағайыстыватын салаты сайдыытығар анан оңғылылар бары тосқолылар, программалар, үләлер барыта үшігей күжісті ақты. Оның қаттан бір санат ұлақаз бидді ғыл түмсен үләләйтіғіне әтіргеділі дұқоттағыны, барыстағыны керейте бар болар. Бұ жекірген экономиката тұйық ағайыстыватын агенстывата құрдық бүгін бігі көрдірбіт қолы бұрбұт білден тұрар бұ сала сайдыытығар әме олақан республика көнбіске балғайнатығар әме олақан үңілі ақ болар. Оттан дөйдім жана әйгі түріпчілері үтіптіға қатегіп тұр.